Jangan lupa subscribe guys, karena subscribe itu gratis. Kalian gak akan rugi jika subscribe channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua? Saya harap kalian baik-baik saja. Selamat datang kembali di channel saya. Di video saya kali ini, saya akan berbagi tutorial yang sangat bermanfaat untuk kalian, khususnya bagi para YouTuber pemula. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe, karena subscribe itu gratis. Kalian gak akan rugi jika subscribe channel ini. Dan kalian aktifkan juga tanda loncengnya supaya kalian mendapatkan notifikasi dari channel YouTube saya. Mungkin bagi YouTuber pemula masih kebingungan bagaimana sih setelah kita mengupload video, hal apa-apa saja sih yang harus kita lakukan supaya video kita itu direkomendasikan oleh YouTube, atau video kita itu berada di beranda pencarian YouTube. Baik, tutorial itulah yang akan saya bagikan di video kali ini. Langkah pertama, kita upload dulu videonya. Kita buka aplikasi YouTube. Kemudian kita klik ini yang gambar kamera. Kita pilih video. Di sini saya akan upload video intro sebuah video YouTube saya. Ini kita kasih judul videonya. Di sini judulnya intro video. Kemudian kalian pilih deskripsi. Di sini silahkan kalian isi. Untuk mengisi deskripsi ini adalah harus sesuai dengan antara isi video, judul video, dan deskripsi itu harus berhubungan atau berkaitan ya teman-teman. Jadi supaya YouTube itu tidak bingung, supaya YouTube itu menampilkan video kita ke orang yang tepat, atau YouTube bisa merekomendasikan kepada seseorang yang mencari konten yang berkaitan dengan video kita. Di sini saya isikan intro video terbaru misalnya. Di sini silakan kalian pilih privasi public. Di sini public. Di sini silakan kalian tambahkan lokasi, tidak juga nggak apa-apa. Jika sudah, silahkan di sebelah pojok kanan atas di sini ada gambar kirim, silahkan klik. Kita upload videonya dulu. Kita tunggu proses penguploadan sampai selesai. Pemrosesan telah selesai. Nah, di sini video yang saya upload sudah siap ditonton. Baik, langkah berikutnya, setelah kita mengupload video, kita buka aplikasi Google Chrome. Di sini kita ketikkan youtube.com, kita buka. Kemudian kita rubah tampilannya menjadi desktop. Di sini klik di sebelah pojok kanan atas, kita pilih situs desktop. Perlu diperhatikan, jika kalian di sini belum login, silakan login terlebih dahulu. Di sini saya sudah login. Ini adalah channel YouTube replika saya atau channel YouTube abal-abal. Baik, setelah kalian login, silakan kalian klik gambar profil ini.
Kemudian kita pilih YouTube Studio Beta. Maka tampilannya akan seperti ini, kita pilih OK. Nah, di sini silahkan kalian lihat, ini adalah video yang tadi saya upload. Baik, langkah berikutnya kita scroll ke bawah, kita pilih yang gambar orang lari ini ya, ini paling bawah, lihat ini, kita klik, kita pilih lewati. Kita pilih Chrome. Di sini silakan kalian pilih pengelola video. Di sini videonya sudah ada ya, karena tadi saya sudah upload. Di sini silahkan kalian pilih edit. Nah, ini adalah poin paling penting setelah kalian mengupload sebuah video. Tag. Di sini tag adalah sebuah kata kunci, yaitu kata kunci sebuah video atau isi sebuah video. Atau tag adalah sebuah kata kunci pencarian. Misal di sini video saya berisikan tentang intro video. Supaya video saya ini ditemukan oleh penonton atau oleh orang lain atau si pencari sebuah konten yang berhubungan dengan video kita. Di sini silakan kalian close terlebih dahulu. Kalian masuk ke aplikasi YouTube. Di sini silakan kalian cari sebuah tag atau judul sebuah video yang sering ditelusuri oleh orang lain. Misal di sini saya ketikkan intro, karena video yang tadi saya upload itu berhubungan dengan intro. Nah, di sini silahkan kalian lihat, silahkan kalian copy semua tulisan ini hasil dari penelusuran intro, karena tulisan ini atau judul ini adalah yang sering ditelusuri oleh pengguna YouTube. Baik, sebuah contoh di sini misalnya saya mengcopy intro YouTube ini ya, seperti ini. Silahkan kalian salin, kemudian close. Kita masuk lagi ke Google Chrome seperti ini. Silahkan kalian pastikan atau tempel seperti ini. Silahkan kalian salin tulisan-tulisan tadi ya, ini tulisan-tulisan ini. Nah, tulisan ini kemudian kalian pastikan di sini di tag ya. Nah, isi tag ini secukupnya, baik itu 10 tag, karena terlalu banyak juga dia tidak mau menyimpan. Baik, ini tag ini adalah sesuatu yang sangat penting dari sebuah video atau video YouTube kita, karena dengan tag ini video kita akan ditemukan oleh pengguna YouTube lain atau si pencari konten tentang tutorial atau tentang apa ya, konten lah, tentang konten video kita. Baik, setelah kita isi antara judul, kemudian deskripsi, kemudian tag, intinya silahkan kalian salin semua yang tampil di sini, tulisan-tulisan ini silahkan kalian salin, kemudian pastikan di sini ya, karena itu adalah judul yang sering ditelusuri oleh pengguna YouTube lain.
Baik, setelah semuanya diisi, kita simpan di sini, simpan perubahan. Baik, setelah tersimpan, bisa kalian lihat di sini kita lakukan setelan lanjutan. Tujuan setelan lanjutan ini adalah kita tentukan kapan video kita diupload, lalu bahasa video kita apa. Banyak. Mari kita lihat setelan apa aja yang berada di setelan lanjutan. Ini wajib ya teman-teman, supaya video kita itu trending atau ditemukan oleh pengguna YouTube lain atau si pencari tentang konten yang berhubungan dengan video kita. Izinkan komentar, silahkan kalian setting seperti yang saya setting ini. Izinkan komentar, kalian checklist. Kemudian lisensi YouTube standar, izinkan rekaman checklist untuk tayangan perdana ya, centang. Di sini aktifkan mode lambat, nggak usah dicentang. Di sini sertifikasi teks, silakan kalian rubah. Di sini pilih konten ini tidak pernah disiarkan di televisi di Amerika Serikat atau AS. Klik. Kemudian pilih bahasa video ya. Silakan kalian pilih bahasa Indonesia. Izinkan penonton menerjemahkan judul, deskripsi, dan subtitle. Karena video kalian tidak ada subtitle, kalian nggak perlu untuk mencentang ini. Kemudian ke bawah, tanggal perekaman, kita klik hari ini, seperti ini, 12 September 2019. Baik, setelah semuanya selesai, silahkan kalian pilih ini sebelah pojok kanan atas, ini simpan perubahan. Nah, setelah seperti ini settingan sudah selesai ya. Ini adalah settingan standar. Untuk settingan-settingan yang lain saya akan jelaskan di lain waktu, di lain video. Jadi ini cara standarnya ya teman-teman. Untuk kategori silakan pilih blog atau orang atau apa yang berhubungan dengan video kalian. Baik, kita simpan dulu. Ini perubahan-perubahan atau settingan-settingan ini sudah berhasil saya simpan. Nah, cukup sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.